السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد إن شاء الله، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساوش ديروا أبوني وتفعلوا الزر باش يوصلكم كل جديد وديروا لايك. اليوم الموضوع ديالنا هو الأخطاء الشائعة في اللغة الفرنسية، les erreurs et les fautes. لكن واش عرفتوا الفرق ما بين faute و erreur؟ شي كاين فرق، نشرحها لكم بإكزامبل en français. Si le prof nous dit que le E est la marque du féminin, mais il y a des exceptions. Par exemple, le mot une fleur est un mot féminin, mais il s'écrit sans E. Voilà l'exception. في الاختبار الأول مثلا خطأت وكتبتها ب E كتكون erreur. أما إذا خطأت فيها في الاختبار الثاني كتولي faute. Donc, l'erreur est l'occasion d'apprendre. L'erreur n'est pas volontaire, يعني غير مقصودة. Par contre, la faute est volontaire ou est une erreur répétitive. يعني مقصودة أو أنها erreur مكررة. Alors, si vous êtes capable d'identifier vos erreurs, ce sera plus facile de les éviter et vous améliorez ainsi votre niveau de français. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نتعرفوا على بعض الأخطاء اللي كنوقعوا فيها وكيمكن حتى فرنسيين يرتكبوها سواء à l'écrit ou à l'oral. نبداو بأول كلمة وهي le mot alphabet. Alphabet est constitué de alpha et bêta, les deux premières lettres de l'alphabet grec. L'alphabet est le type d'écriture d'une langue. مثلا A, B, C, D jusqu'à Z, on les appelle alphabets ou bien les lettres de l'alphabet. Et si on dit les alphabets, ça veut dire tous les types d'écriture. يعني جميع أنواع الكتابات سواء latin, arménien, arabe, qu'on appelle aussi abjad, يعني الحروف الأبجدية إلى آخره. L'erreur numéro 2 est le mot romantisme. On le prononce romantisme. وهذا خطأ. On dit z seulement si la lettre S est entre deux voyelles, comme dans le mot magasin. On a la lettre S entre A et I, deux voyelles, alors on dit magasin. Alors que pour le romantisme, on dit romantisme. L'erreur numéro 3 est le prénom Faisal, واللي كنلقاوها أحيانا مكتوبة هكذا FAYCAL. مع العلم أن CA كتعطينا ك، دونك حنا ما كتبناش فيصل ما كتبنا فيكال، وهذا خطأ. وحتى بالنسبة للإكريتور الأخرى اللي هي FAISAL كنولو كتبنا فيزال parce que la lettre S entre I et A ça donne Z، دونك كتبنا فيزال. إلا بغينا نصحو لا بروميير كنزيدو لا سي دي لا لتر سي، أما بالنسبة للثانية كنديرو دوز اس. وللأسف هذه أخطاء شائعة في كتابة بعض الأسماء. نيميرو 4 عندنا لو مو كادرياج اللي كيتقرا أحيانا كوادرياج alors que c'est faux، on dit كادرياج. كاين أيضا بعض الأخطاء في نطق بعض الكلمات بحال مثلا retirer كنقولوش retirer، on dit retirer. Il faut bien prononcer le i. ودابا نشوفوا هاد الكلمه ديال لي مو اوتي اللي كيبان ليا فيها اختلاف، لكن الارجح هو ان كتكتب هكذا لي مو اوتي avec un trait d'union. ودائما مع الاخطاء ديالنا في اللغه كاينه عباره فرنسيه خاطئه وهي monter en haut et descendre en bas، وحتى بالعربيه كنستعملوها نطلع لفوق ونزل لتحت. إلا نزل راه نزل لتحت، ما يمكنش نزل لفوق، وإلا غنطلع راه الفوق ماشي لتحت. عبارة غريبة ياك، لكن ما عمرنا ما ردينا ليها البال. وكاين أيضا واحد الكلمة علمية اللي كتستعمل بزاف اللي هي لو مو كوغنيتيف واللي كنطقوها كونيتيف alors que هي خطأ، والصحيح ديالها هو كوغنيتيف لأننا كنسميو لي سيونس كوغنيتيف. من بعد ما شفنا الأخطاء ديال لوغال ندوزو دابا ليكري وركزوا معايا مزيان. أول عبارة خاطئة هي je fais beaucoup des erreurs. Première erreur, si vous voulez exprimer une quantité, il faut utiliser deux ou des apostrophes s'il y a une voyelle. Là, la quantité, il y a beaucoup.
Donc, il faut dire je fais beaucoup d'erreurs. On utilise des apostrophes au lieu de des. Et aussi, on a la phrase à la forme affirmative, on dit je fais des erreurs. À la forme négative, il faut dire je ne fais pas d'erreurs. On n'utilise pas des, on utilise des apostrophes. Car les articles indéfinis un, une, des se transforment en deux ou des apostrophes devant une voyelle. العبارة الثالثة أو l'erreur numéro 3, je peux demander une question? Faux. Il ne faut pas dire je peux demander une question. Il faut dire je peux poser une question. رابعاً, il ne faut pas dire je vais au docteur, mais tu peux dire je vais chez le docteur. في المجموعة الثانية اللي شفنا في les mots outils كان عندنا chez. La préposition chez qu'on utilise pour parler d'un lieu qui fait référence à une personne ou à une profession. Ici, c'est le docteur. بالنسبة للعبارة الخامسة جملة أخرى حتى هي عندها علاقة بالأشخاص واللي هي je vais visiter mes parents. Faux. On visite pas des personnes, on visite un lieu ou une ville, par exemple Safi, ou un monument, par exemple le château de mer. On ne visite pas une personne. On dit rendre visite à une personne. إذن صحيح هو je vais rendre visite à mes parents. Ou dans mon cas, je veux rendre visite à mes parents. Ou bien je veux voir mes parents. Erreur numéro 6, هو خطأ شائع عند الشباب ملي كيبغيو يكتبوا quand même كيكتبوها بكم سي او دوزيم او alors que صحيح انه خاصهم يكتبوها quand même culon u a n d quand même. Erreur numéro 7, j'ai une chemise sans manche. الوهلة الأولى كتبان لنا الجملة صحيحة ولكن إلا فكرنا la chemise a deux manches donc il faut ajouter le s de pluriel. J'ai une chemise sans manches avec S à la fin. Erreur numéro 8, on dit j'espère que tu es bien. Faux. Mais il faut dire j'espère que tu vas bien. Règle générale, on utilise toujours aller pour saluer quelqu'un et demander s'il est en bonne santé. Un autre exemple, bonjour, comment allez-vous? Ça va bien, merci, et vous? Ou on peut dire aussi tu es bien pour savoir si une personne se sent bien et si une personne est bien. وفي الأخير نختمو ب mille merci اللي كنكتبوها هكذا alors que il faut l'écrire sans S. Mille merci car l'adjectif numéral mille est un variable. وفي الأخير كنشكركم على المتابعة وإذا عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيو مع أصحابكم باش نستافدوا كاملين ومرحبا بآرائكم واقتراحاتكم. L'erreur est humaine. Et à la fin, je vous dédie ce proverbe. Une vie parsemée d'erreurs n'est pas seulement honorable, mais plus utile qu'une vie passée à ne rien faire. Au revoir.